Bonsoir, et bienvenue pour une longue soirée d'histoire. Ce soir, plusieurs histoires vous attendent, les unes après les autres. Vous n'êtes pas obligé de rester éveillé jusqu'au bout, c'est même tout le contraire. Installez-vous confortablement, baissez la lumière, et laissez les histoires vous porter, aussi loin que vous irez. Première histoire. Sandralan. Il était une fois une jeune fille douce et patiente, qui vivait dans une grande maison au bord d'une ville ancienne. Elle s'appelait Cendrillon, car le soir, après sa longue journée, elle aimait s'asseoir près de la cheminée, tout près des cendres tièdes, pour regarder danser les dernières flammes. Sa belle-mère et ses deux belles-sœurs lui laissaient toutes les tâches de la maison. Cendrillon balayait, cousait, préparait les repas. Mais elle gardait, au fond du cœur, une douceur que rien ne pouvait éteindre. Et chaque soir, à la fenêtre de sa petite chambre sous les toits, elle regardait les étoiles et se disait que les jours meilleurs viennent toujours, comme le matin vient après la nuit. Un jour, une grande nouvelle traversa la ville. Le fils du roi donnait un bal, et toutes les jeunes filles du royaume étaient invitées. Les belles-sœurs de Cendrillon passèrent des journées entières à choisir leurs robes, leurs rubans, leurs souliers. Cendrillon, elle, les aida sans se plaindre, en rêvant tout bas. Le soir du bal, quand la maison fut vide et silencieuse, Cendrillon s'assit près de la cheminée, et une larme, une seule, glissa sur sa joue. C'est alors qu'une lumière douce, comme celle d'une bougie qu'on approche, emplit la pièce. Sa marraine la fée se tenait là, souriante. « Tu voudrais aller au bal, n'est-ce pas ?» dit-elle doucement. « Alors allons-y, mais sans nous presser. Les belles choses se font toujours en douceur. » La fée demanda une citrouille, la plus ronde du jardin. D'un geste léger de sa baguette, la citrouille devint un carrosse doré, qui brillait doucement sous la lune. 6 petites souris devinrent 6 chevaux gris, aux pas tranquilles. Un vieux rat devint cocher, et 6 lézards, des laquais en habits verts. Puis la fée toucha les vêtements de Cendrillon, et sa robe de tous les jours devint une robe de bal, tissée d'argent et de clair de lune, si légère qu'elle semblait faite de brume. À ses pieds apparurent 2 petites pantoufles de verre, fines et scintillantes comme la rosée du matin. « Amuse-toi bien, mon enfant, » dit la marraine. « Souviens-toi seulement, à minuit, tout redeviendra comme avant. Mais ne crains rien, ce qui compte vraiment ne disparaît jamais. » Au palais, quand Cendrillon entra, la musique elle-même sembla ralentir. Le prince s'approcha, lui tendit la main, et ils dansèrent longtemps, portés par les violons, comme 2 feuilles sur une rivière calme. Ils parlèrent à voix basse, de choses simples et vraies, et les heures passèrent comme des minutes. Quand la grande horloge commença à sonner minuit, dong, dong. Cendrillon se souvint de la promesse. Elle salua le prince avec un sourire, et s'élança dans le grand escalier de marbre. Dans sa course légère, une de ses petites pantoufles de verre glissa de son pied, et resta là, sur une marche, brillant doucement dans la nuit. Le prince la recueillit précieusement. « Je retrouverai celle à qui va cette pantoufle, » dit-il, « même si je dois parcourir tout le royaume. » Les jours suivants, on essaya la pantoufle à toutes les jeunes filles du royaume. Aucune ne pouvait y glisser son pied. Quand vint le tour de la maison de Cendrillon, ses belles-sœurs essayèrent, poussèrent, insistèrent, rien à faire. Alors Cendrillon, de sa voix tranquille, demanda « Puis-je essayer, moi aussi ?» Et la pantoufle lui alla, parfaitement, comme si le verre avait été soufflé pour elle seule. De sa poche, elle sortit doucement la seconde pantoufle. La lumière entra dans la pièce, et tout le monde comprit. Cendrillon épousa le prince par un matin clair, sous des cloches qui sonnaient doucement dans l'air tiède. Et parce qu'elle avait le cœur aussi doux que patient, elle pardonna à ses belles-sœurs, qui vinrent vivre au palais, où elles apprirent, elles aussi, la gentillesse. Et le soir, dit-on, Cendrillon aimait toujours s'asseoir près d'une cheminée, non plus par obligation, mais pour le plaisir, celui de regarder les flammes danser lentement, en tenant la main de celui qu'elle aimait. Prenez un instant, respirez doucement, et quand vous êtes prêts, voici la suite. Deuxième histoire. Le chat botté. Il était une fois un vieux meunier qui, à la fin de sa vie, laissa à ses 3 fils tout ce qu'il possédait. À l'aîné, il laissa son moulin. Au deuxième, son âne. Et au plus jeune, il laissa son chat.
Le plus jeune fils s'assit sous un arbre, un peu triste, le chat sur les genoux. Un chat, soupira Théil. Que vais-je bien pouvoir faire d'un chat? Mais le chat leva la tête, le regarda de ses grands yeux verts, et parla, d'une voix tranquille et sûre. Ne t'inquiète de rien, mon maître. Donne-moi seulement un sac, et une paire de bottes pour marcher dans les chemins. Tu verras que ton héritage vaut mieux que tu ne le crois. Le jeune homme, un peu étonné tout de même, lui fit faire de belles petites bottes de cuir souple. Et le chat, fièrement chaussé, partit sur les chemins de campagne, son sac sur l'épaule, en trottinant sans se presser. Dans une clairière tiède de soleil, il ouvrit son sac, y déposa quelques herbes fraîches, et s'allongea à côté, immobile comme une pierre. Un jeune lapin, curieux, vint renifler, entra dans le sac, et hop. Le chat referma le sac en douceur, et s'en alla au château du roi. « Sire, dit le chat en s'inclinant très bas, voici un présent de mon maître, le marquis de Carabas. » Le roi, amusé par ce chat si poli qui parlait si bien, accepta le présent avec plaisir. Pendant des semaines, le chat revint ainsi, apportant tantôt des perdrix, tantôt d'autres gibiers, toujours de la part du marquis de Carabas. Et le nom du marquis, peu à peu, devint familier au château, comme une chanson qu'on entend souvent. Un matin, le chat apprit que le roi partait en promenade le long de la rivière, avec sa fille, la plus douce princesse du monde. Il courut trouver son maître. « Aujourd'hui, fais exactement ce que je te dis. Va te baigner dans la rivière, à l'endroit que je te montrerai, et laisse-moi faire le reste. » Le jeune homme obéit. Pendant qu'il nageait dans l'eau fraîche, le chat cacha ses vieux vêtements sous une pierre. Et quand le carrosse royal parut au détour du chemin, le chat se mit à appeler « Au secours, au secours !» Mon maître, le marquis de Carabas, se baigne, et l'on a pris ses habits. Le roi reconnut le chat, fit arrêter le carrosse, et envoya chercher au palais l'un de ses plus beaux costumes. Et il faut dire que le jeune meunier, dans ses habits élégants, avait fière allure. La princesse le trouva fort charmant. Et lui, n'osait plus dire un mot, tant elle était belle. « Montez donc avec nous, marquis, dit le roi. Faisons route ensemble. » Le chat, lui, trottait loin devant le carrosse. Il rencontra des faucheurs dans un grand pré. « Braves gens, leur dit-il gentiment, quand le roi passera, dites-lui que ce pré appartient au marquis de Carabas. » Les faucheurs, que ce chaboté amusait beaucoup, acceptèrent volontiers. Plus loin, il dit la même chose aux moissonneurs dans les champs de blé doré, et à tous ceux qu'il croisait sur la route. Et le roi, de son carrosse, voyait défiler les prés, les champs, les vergers, et partout on lui répondait « Tout ceci est au marquis de Carabas. » Quel beau domaine! Songeait le roi, de plus en plus impressionné. Enfin, le chat arriva devant un grand château, où vivait un ogre très riche, connu pour son caractère grognon, mais aussi pour sa vanité. Le chat frappa à la porte, bien poliment. « On dit, commença le chat, que vous savez vous changer en n'importe quel animal. En lion, par exemple. Mais je ne peux pas le croire. » L'ogre, vexé, se changea aussitôt en lion. Le chat fit un bond sur l'armoire, puis redescendit quand l'ogre eut repris sa forme. Impressionnant, vraiment. Mais le plus difficile, n'est-ce pas de devenir tout petit? Une souris, par exemple. Ça, personne ne le peut. Personne? Gronda l'ogre. Regarde. Et il se changea en une petite souris grise, qui se mit à trottiner sur le plancher. Et le chat, en un clin d'œil, fit ce que font tous les chats. Et voilà comment le château changea de propriétaire. Quand le carrosse royal arriva, le chat attendait sur le perron. « Bienvenue, sire, dans le château du marquis de Carabas. » Le roi fut émerveillé. On dressa une belle table, on dîna longuement, on rit doucement. Et quelques mois plus tard, le jeune homme épousa la princesse, par un après-midi doux comme une brioche tiède. Quant au chaboté, il devint grand seigneur. Il passa le reste de ses jours à faire ce qu'il aimait le plus au monde, dormir au soleil, sur le rebord des fenêtres du château, et ne plus courir après les souris que pour s'amuser. Prenez un instant, respirez doucement, et quand vous êtes prêts, voici la suite. Troisième histoire. La petite sirène. Tout au fond de la mer,
là où l'eau est du bleu le plus pur, là où la lumière du soleil arrive comme à travers un voile de soie, se dressait le palais du roi de la mer. Ses murs étaient de corail rose, ses fenêtres d'ambre clair, et son toit était fait de coquillages qui s'ouvraient et se fermaient doucement, au rythme des courants, laissant échapper des perles. Le roi de la mer avait 6 filles, toutes belles, mais la plus jeune était la plus rêveuse. Elle avait la peau douce comme un pétale de rose, des yeux bleus comme le lac le plus profond, et comme toutes les sirènes, une longue queue aux écailles d'argent qui scintillait quand elle nageait. Dans son petit jardin sous-marin, elle avait planté des fleurs rouges comme le soleil couchant, et une statue de marbre blanc, tombée d'un navire, qui représentait un jeune homme. Elle passait des heures près de cette statue, à écouter sa grand-mère raconter le monde d'en haut, les bateaux, les villes, les forêts, et les oiseaux, qu'elle appelait les poissons du ciel. Quand tu auras 15 ans, disait la grand-mère, tu pourras monter à la surface et regarder le monde des hommes. Et ce jour arriva. La petite sirène monta à travers l'eau qui devenait de plus en plus claire, et sa tête émergea, pour la première fois, à l'air libre. Le soleil venait de se coucher. Le ciel était rose et or. Et sur la mer calme se tenait un grand navire, illuminé de 100 lanternes, d'où venait une musique douce. Sur le pont, elle aperçut un jeune prince, qui riait avec ses amis. Et elle resta là, bercée par les vagues, à écouter la musique, à regarder les lumières, jusqu'à tard dans la nuit. Mais au milieu de la nuit, un orage se leva. Le navire fut secoué par les grandes vagues, et le prince tomba dans la mer sombre. Alors la petite sirène nagea de toutes ses forces, le prit dans ses bras, et le porta doucement, toute la nuit, en gardant sa tête au-dessus de l'eau. Au matin, la tempête était passée, comme si elle n'avait jamais existé. La mer était redevenue lisse comme un miroir. La petite sirène déposa le prince sur le sable doux d'une plage, près d'un grand bâtiment blanc. Elle attendit, cachée derrière un rocher, que des jeunes filles le trouvent et le portent à l'abri. Puis elle replongea, le cœur à la fois lourd et léger. À partir de ce jour, elle remonta souvent à la surface, pour regarder de loin le palais du prince. Elle aimait le monde d'en haut, ses couchers de soleil, ses cloches lointaines, ses jardins suspendus au-dessus de la mer. Sa grand-mère lui disait, « Nous, peuple de la mer, nous vivons 300 ans, et les hommes, bien moins. Mais chacun a sa place, mon enfant, et chaque monde a sa beauté. » La petite sirène, elle, rêvait de marcher un jour dans les jardins d'en haut. Sa route, dit le conte, fut longue et pleine de courage, car les rêves qui comptent demandent toujours de la patience. Elle apprit les 2 mondes, celui de l'eau et celui du vent, et un jour, les filles de l'air, ces esprits légers qui voyagent sur les brises tièdes, la reconnurent comme l'une des leurs, à cause de son grand cœur. Alors elle put enfin voler au-dessus des jardins, des villes et des mers. Le soir, elle se penchait aux fenêtres des maisons, et quand elle trouvait un enfant sage qui s'endormait paisiblement, elle souriait et déposait sur son front un souffle frais, léger comme une caresse. Et l'on dit que c'est elle encore, certaines nuits d'été, qui fait entrer par la fenêtre entr'ouverte cette petite brise douce, celle qui sent la mer et le sel, celle qui aide à glisser dans les plus beaux rêves. Prenez un instant, respirez doucement, et quand vous êtes prêts, voici la suite. 4e histoire. Le rossignol de l'empereur. Il y a très longtemps, en Chine, vivait un empereur dont le palais était la merveille du monde. Il était tout entier de porcelaine fine, si précieuse et si fragile qu'on ne s'y déplaçait qu'avec 1000 précautions, sur la pointe des pieds. Dans les jardins poussaient des fleurs extraordinaires, auxquelles on avait attaché de petites clochettes d'argent, pour que personne ne passe à côté de leur beauté sans les remarquer. Ces jardins étaient si vastes que le jardinier lui-même n'en connaissait pas la fin. En marchant longtemps, on arrivait à une forêt profonde, aux grands arbres penchés sur des lacs tranquilles, et cette forêt descendait jusqu'à la mer. C'est là, dans les branches, près de l'eau, que vivait un rossignol. Un petit oiseau tout simple, gris et brun, que l'on remarquait à peine. Mais quand il chantait, le pêcheur arrêtait de tirer ses filets pour l'écouter, et disait « Mon Dieu, que c'est beau !» Des voyageurs du monde entier venaient admirer le palais et les jardins. Mais quand ils entendaient le rossignol, tous disaient la même chose. Voilà, malgré tout, ce qu'il y a de plus beau ici. Et de retour chez eux,
Ils écrivaient des livres où ils racontaient que la plus grande merveille de l'Empire, c'était ce petit oiseau gris. Un jour, l'empereur lut un de ces livres. « Comment ?» dit-il. « Un rossignol merveilleux, dans mon propre jardin, et je ne l'ai jamais entendu. » Il envoya ses courtisans le chercher. Ceux-ci coururent dans tous les couloirs, montèrent et descendirent tous les escaliers, mais aucun d'eux ne connaissait le rossignol. C'est finalement une petite servante des cuisines qui dit timidement « Moi, je le connais. » Chaque soir, en rapportant les restes du dîner à ma mère malade, je m'assis un moment dans la forêt pour l'écouter, et c'est comme si l'on me caressait le cœur. Elle guida les courtisans à travers la forêt. En chemin, une vache meugla. « Le voilà !» s'écrièrent les courtisans, qui n'y connaissaient rien. « Quelle puissance !» « Mais non, » dit la petite servante en souriant, « ça, c'est une vache. » Plus loin, des grenouilles coassèrent dans un étang. « Magnifique ! On dirait des clochettes. » Mais non, ça, ce sont les grenouilles. Et enfin, le rossignol se mit à chanter. « C'est lui, » murmura la petite. « Écoute !» Le rossignol accepta de bon cœur l'invitation au palais. Le soir venu, devant toute la cour rassemblée, le petit oiseau gris se percha sur une branche dorée et chanta. Il chanta si tendrement que les larmes montèrent aux yeux de l'empereur, roulèrent doucement sur ses joues, et le rossignol dit que ces larmes-là étaient le plus beau des trésors, et qu'il se trouvait bien assez récompensé. Le rossignol dut rester à la cour. On lui donna une cage d'or, 12 serviteurs, et des promenades 2 fois par jour, un ruban de soie attaché à la patte. Il chantait toujours, mais quelque chose, dans son chant, s'était voilé. Un jour, l'empereur reçut un cadeau du Japon, un rossignol mécanique, couvert de diamants, de rubis et de saphirs. Quand on le remontait, il chantait une valse, toujours la même, en battant de sa queue d'argent. Il était éblouissant. Toute la cour ne jura plus que par lui. Lui, au moins, on savait toujours ce qu'il allait chanter. Et pendant qu'on admirait l'oiseau de diamant, le vrai rossignol s'envola doucement par la fenêtre ouverte et retourna dans sa forêt verte. Sur le moment, personne ne s'en aperçut. Mais un soir, au bout d'un an, l'oiseau mécanique fit « CRRR », clic, et s'arrêta. Un ressort s'était usé, à force de chanter la même chanson. L'horloger le répara tant bien que mal. On ne put le faire chanter plus d'une fois par an, et encore, tout doucement. 5 années passèrent, et un grand chagrin vint sur le pays, l'empereur tomba malade. Il reposait, pâle et froid, dans son grand lit de velours, et se sentait si seul, si fatigué. De la musique, murmura-t-il. Un peu de musique. Mais l'oiseau mécanique restait muet sur son coussin de soie, car personne n'était là pour le remonter. C'est alors que, par la fenêtre ouverte, monta soudain un chant, le chant le plus pur, le plus doux du monde. Le vrai rossignol était revenu. De sa branche, il avait appris la maladie de l'empereur, et il était venu chanter pour lui, comme au premier soir. Et tandis qu'il chantait, le sang de l'empereur se remit à circuler plus doucement, plus chaudement, la vie revint dans ses membres, le calme dans son cœur. Même la mort, dit le comte, qui rôdait dans la chambre, écouta le chant, eut la nostalgie de son propre jardin, et s'en retourna chez elle, par la fenêtre, comme une brume froide qui se dissout au matin. « Merci, merci, petit oiseau céleste, dit l'empereur. Comment te récompenser ? » « Tu m'as déjà récompensé, répondit le rossignol. J'ai eu tes larmes, le premier soir où j'ai chanté. Les larmes sincères, voilà les joyaux qui réjouissent le cœur d'un chanteur. Dors maintenant, je vais chanter pour que tu te reposes. » Et l'empereur s'endormit, d'un sommeil doux et réparateur. Quand il s'éveilla, le soleil brillait par les fenêtres, et il était guéri. Le rossignol promit de revenir chaque soir se poser sur la branche près de la fenêtre, pour chanter en liberté, et il tint sa promesse, chaque soir, pendant de longues et belles années. Prenez un instant, respirez doucement, et quand vous êtes prêts, voici la suite. 5e histoire. Pesette. Il était une fois une femme qui rêvait d'avoir un enfant. Elle alla trouver une vieille sorcière bienveillante, qui lui donna un grain d'orge. « Ce n'est pas un grain d'orge ordinaire, dit la vieille.
Plante-le dans un pot de fleurs, et tu verras. La femme planta le grain, et aussitôt poussa une grande et belle fleur, semblable à une tulipe, dont les pétales restaient fermés comme des mains jointes. « Quelle jolie fleur !» dit la femme en déposant un baiser sur les pétales. Et au moment du baiser, la fleur s'ouvrit doucement, avec un petit « pop » soyeux. Au cœur de la fleur, assise sur le velours vert du pistil, se tenait une minuscule petite fille, gracieuse et fine, pas plus haute qu'un pouce. On l'appela Poussette. Sa vie était toute petite et toute douce. Une coquille de noix bien polie lui servait de berceau, des pétales de violette de matelas, et un pétale de rose de couverture. Le jour, elle naviguait sur un plat rempli d'eau, dans un bateau fait d'un pétale de tulipe, avec 2 crins de cheval blanc pour rame. Et elle chantait, d'une voix si fine et si jolie qu'on aurait dit une clochette de verre. Mais une nuit, pendant qu'elle dormait, une grosse grenouille entra par la fenêtre ouverte. « Voilà une charmante épouse pour mon fils », se dit la grenouille, et elle emporta la coquille de noix, avec Poussette endormie dedans, jusqu'au marais. Au matin, quand Poussette s'éveilla sur une feuille de nénuphar, entourée d'eau de tous côtés, elle se mit à pleurer doucement. Les petits poissons du marais, qui avaient tout entendu, sortirent leur tête de l'eau. Ils trouvaient cette petite fille bien trop gentille pour épouser un fils grenouille. Alors, tous ensemble, ils rongèrent la tige du nénuphar, et la feuille se mit à voguer, emportant Poussette loin, très loin sur la rivière, comme un petit radeau vert. Un joli papillon blanc vint se poser près d'elle. Poussette lui attacha son ruban, et le papillon tira la feuille encore plus vite, entre les rives fleuries. C'était un beau voyage, ensoleillé et frais. L'été passa ainsi, dans la grande forêt. Poussette se tissa un petit lit avec des brins d'herbe, qu'elle suspendit sous une grande feuille de bardane pour s'abriter de la pluie. Elle mangeait le miel des fleurs, et buvait la rosée du matin, une goutte à la fois, comme dans une tasse. Mais l'automne vint, puis l'hiver. La neige se mit à tomber, et chaque flocon, pour elle qui était si petite, était comme une pelletée entière. Grelottante, elle marcha à travers le champ gelé, jusqu'à trouver une petite porte, sous une racine de blé. C'était la maison d'une souris des champs. « Pauvre petite, dit la vieille souris, qui avait bon cœur. Entre vite te réchauffer. Tu peux rester tout l'hiver, si tu tiens ma maison propre et si tu me racontes des histoires, car j'aime beaucoup les histoires. » Et Poussette passa l'hiver au chaud, à raconter des histoires à la vieille souris, comme moi je vous en raconte une, ce soir. C'est là qu'elle rencontra une hirondelle blessée, tombée dans les galeries souterraines au premier froid. Tout le monde la croyait morte de froid. Mais Poussette, penchée sur elle, entendit son petit cœur battre, tout doucement. Alors, chaque nuit de l'hiver, en secret, elle tissa pour l'oiseau une couverture de foin et de duvet, et la soigna patiemment. Au printemps, l'hirondelle guérie ouvrit les yeux, battit des ailes, et remercia Poussette de tout son cœur d'oiseau. « Viens avec moi, proposa-t-elle. Je te porterai sur mon dos, vers les pays chauds. » Mais Poussette ne voulait pas quitter la vieille souris qui l'avait accueillie. Pas encore, elle aurait trop de chagrin. L'hirondelle s'envola seule dans le ciel bleu, en promettant de revenir. Et elle revint, en effet, à l'automne suivant, juste au bon moment. Cette fois, la vieille souris elle-même, en la voyant, dit à Poussette en souriant dans ses moustaches. « Va, mon enfant. Les histoires que tu m'as racontées me tiendront compagnie. Chacun doit trouver le pays qui est à sa taille. » Alors Poussette grimpa sur le dos de l'hirondelle, s'attacha à une plume solide, et elles s'envolèrent, par-dessus les forêts rousses, par-dessus les mers, par-dessus les montagnes au sommet enneigé, jusqu'au pays chaud, là où l'air sent l'orange et le citron, là où les murs blancs sont couverts de vignes. L'hirondelle la déposa au cœur d'une grande fleur blanche éclatante. Et là, surprise, au centre de la fleur vivait un petit prince, exactement de la taille de Poussette, avec de fines ailes transparentes et une petite couronne d'or. C'était le prince des esprits des fleurs. Chaque fleur, ici, abritait un petit être semblable, et lui était le roi. Il regarda Poussette, et trouva qu'elle était la plus douce personne qu'il ait jamais rencontrée. Elle regarda le prince, et pour la première fois de sa vie, elle se sentit exactement à sa place, dans un monde à sa taille. Ils se marièrent au printemps, et Poussette reçut le plus beau des cadeaux, une paire d'ailes légères, transparentes comme le cristal, pour voler de fleur en fleur avec les siens.
Et l'hirondelle, perchée au-dessus d'eux, chanta la plus belle de ses chansons. Prenez un instant, respirez doucement, et quand vous êtes prêts, voici la suite. 6e histoire. Le phare qui berçait la mer. Tout au bout d'une côte de granit rose, sur une petite île où ne poussaient que des bruyères et un unique figuier tordu par le vent, se dressait un vieux phare blanc et rouge. Il s'appelait Firmin. Car dans ce pays-là, on donnait un nom aux phares, comme aux bateaux et aux vieilles maisons. Depuis 100 ans, Firmin faisait son métier de phare. Chaque soir, quand le soleil se couchait, il allumait sa grande lanterne, et son faisceau doré balayait la mer, lentement, régulièrement, 3 secondes de lumière, 3 secondes de nuit, comme une respiration. Les marins, au loin, le connaissaient bien. « Tiens, voilà Firmin », disait-il en apercevant son éclat. Et rien qu'à le voir, il se sentait moins seul au milieu des vagues noires. Mais ce que personne ne savait, ni les marins, ni les cartes marines, ni même le vieux gardien qui montait chaque soir les 120 marches de l'escalier en colimaçon, et c'est que Firmin ne se contentait pas d'éclairer la mer. Firmin l'Averkait. Car la mer, voyez-vous, est une très vieille dame qui dort mal. Le jour, elle travaille sans relâche. Elle porte les bateaux, roule les galets, polit les coquillages, remplit les flaques pour les enfants. Et le soir, elle est si fatiguée qu'elle n'arrive plus à s'arrêter. Elle se tourne, se retourne, s'agite contre les rochers. Ce qu'on appelle les tempêtes, dit-on chez les phares, ce sont simplement les insomnies de la mer. Alors chaque nuit, Firmin faisait tourner sa lumière au bon rythme, 3 secondes de lumière, 3 secondes de nuit, inspire, expire. Et la mer, sans même s'en rendre compte, calait sa houle sur cette respiration dorée. Ces vagues devenaient plus longues, plus lentes, plus rondes. Vers minuit, elle ne faisait plus que soupirer doucement contre l'île. Et au petit matin, elle était lisse comme une nappe qu'on vient de repasser. Une nuit d'octobre, pourtant, il arriva quelque chose. Un grain de sel et un tout petit grain de sel porté par les embruns se glissa dans le mécanisme de la lanterne. Et la grande lumière de Firmin s'éteignit. Pour la première fois en 100 ans. Firmin sentit la panique le gagner du haut en bas de ses 120 marches. Sans sa lumière, comment bercer la mer? Déjà, au large, la vieille dame commençait à s'agiter, à se tourner et se retourner dans son grand lit d'algues. C'est alors que Firmin entendit une toute petite voix, en dessous de lui, du côté du figuier tordu. C'était Lila, la chouette effraie qui nichait entre ses pierres, tout en haut, juste sous la lanterne. « Ne t'inquiète pas, Firmin, » dit-elle de sa voix feutrée. « La lumière n'est pas la seule chose qui berce. » Écoute. Et Lila se mit à chanter. Oh, pas un chant de rossignol, non, un chant de chouette, doux, rond, feutré comme du velours, ou, 3 secondes de chant, 3 secondes de silence. Exactement le rythme de Firmin. Le vieux gardien, réveillé par le silence de la mécanique, monta les 120 marches 4 à 4 enfin, aussi vite que le permettaient ses vieux genoux, c'est-à-dire pas très vite, et c'est très bien ainsi. Pendant qu'il cherchait la panne à la lueur de sa bougie, la bougie elle-même se mit de la partie. Sa petite flamme dansait. 3 secondes penchée à gauche, 3 secondes penchée à droite. Et la mer, au large, qui avait commencé à froncer ses vagues, entendit le chant de Lila, aperçut la minuscule lueur de la bougie dans la lanterne éteinte. Et vous savez quoi? Elle sourit dans le noir. Parce qu'être bercé, au fond, ce n'est pas une question de grande lumière. C'est une question d'être veillé par quelqu'un qui vous aime. La mère posa sa tête sur son oreiller de sable, écouta la chouette, regarda la petite flamme, et s'endormit, cette nuit-là, plus vite et plus profondément que jamais en 100 ans. Au matin, le gardien trouva le grain de sel, nettoya le mécanisme, et la grande lumière de Firmin revint pour le soir suivant. Mais quelque chose avait changé, là-haut, sur le phare. Désormais, chaque nuit, Lila chantait en duo avec la lumière. Et le gardien, avant de redescendre, laissait toujours brûler une petite bougie sur le rebord de la lanterne. « En secours », disait-il en bougonnant, mais tout le monde savait bien que c'était par tendresse. Et depuis ce temps-là, dit-on, les nuits sont particulièrement douces du côté de la côte de granit rose. Les marins dorment bien, les mouettes dorment bien, la mer dort bien. Et si vous écoutez très attentivement, juste avant de vous endormir,
vous entendrez peut-être, très loin, 3 secondes de chant, 3 secondes de silence. C'est Firmin, Lila et la bougie, qui veillent sur le sommeil du monde. Le vôtre aussi, ce soir. Voilà. Toutes les histoires de ce soir sont racontées. Si vous entendez encore ces mots, laissez-les être les derniers. Respirez profondément. La nuit est là, calme et douce. Bonne nuit, dormez profondément, et à très bientôt pour d'autres histoires. Et avant de fermer tout à fait les yeux, si vous aimez ces histoires du soir, pensez à vous abonner, tout doucement, sans vous relever. C'est le meilleur moyen de retrouver la prochaine histoire, très bientôt. Merci d'être là, et dormez bien.